Taptallar ağaların, ehellerin, qosahellerin, üyhe bülü uluğun nam balağınnağ nihilektirin bachotta gırjdanina, üle, tıl, onu sport beterene, Иннокентий Васильевич Кардашевскайы ытык тоғуғын сағын толғудынан итейдік істегіне кәғар дәлелілер, ұруй айқал тұлларын ытык маңы кейлергер анылылар. Иннокентий Васильевич қолқос үлетігер 12 сағыттан, оғыс сиетін, ұттамыстан, сылғыттан, үлі өйігер кейрен бар бұта. Дойдутугар элбэх биллиле қапсағай жыттар бар боланнар, олору утумнан 16 сағаттан қапсағай көрақты хилерегер кыттан, кыйы куту өрүгөйүн билбитем. Сүрбе 2 сағагар алағын кыгын матрионаны кытта, қарақтырынын кайгаханнар, сөяқтерінен таптаханнар, ыл болан 6 оғолынан, сүрбетче сенненен, элбэх қос сенненен 6-14 сыл жылақтық бирге олор буттара. Үлелер кемегер ұрыйын чылу бұлчыта, бастың отчыта болары сетес біден. Үрсылларға ұрақ-ұрақ бағыдар діребінеттен ойыншы көстіақ серге, илі көлі звенотын тәриен осқола үйренәтчілерін үліға ұғы бұда. Хопқос әсті бітін кәніне сылғы едір қайысты бәтерінен күн бүгінге дере олаттарын күтті үлелі сылдар. Күндік ебітегер бағыра бітчеген дұру бияны, өссі де ұхынлық оларын үліға онына олыққа үті сөбәхет болы сылдар кірден үті өлі түстілілер әғірмені күтті оғылары кейіптірі, сенлері, онына қосенлері. Нюрболуын өңілжетіттен түрітті білігін нюрбо құрат олықтоға үлі бәтеріне ұруйон мұнығар күлінің чиленінен талылан жағылқайты күлелебет, социалистическай күректегі күйлаға тұқа айсты тұғар үйетін тұқар әңкілі суық күлелебетін туғылур үліға тұйқыны негін мәтәлі. Өңілжі негелегін бочотта олықтоға күнді көміс елдерігер, әйіға сәбелерігер, Мария Самуиловна Алексеевага ағуғын 5 сағын туылар кәрі бере күнінен істен тұллақ ерек әғәділерін ұйталылар. Бағарабыт кен тұттар күнді кеғебетігәрі кейіл маскұддық чергел дұрубияны, еннекетін дағаны дұғаң сылағына мұрабатын, бүтіуе санаң ұғарабатын, ортодойдығы олықым сұлғанын білен істен ие әйеға сәбе, қо сәбе болаңын, беге сылас тапталдытығар ұғыттанан үйірі көті ұғынлық дұрубайдық олыр. Келер кемен керенер өксеттін, үтіуінер әтос қойдың ген, баға сана бастыңын алғы сүтетін анылылар, тоғылыро сиенлері, қо сиенлері, протодиаконақтар. Sama din
askar yürek verşe. Агаларыгар, элеккей эхелеригер, косэхелеригер, сунтар улугун кокунутугар олорор Василий Григорьевич Тихановка агуун 5 сагын толбут үрүлэг бүлүйүнэн эти истиң эхирак агардерин тердэллер. Ытыктыр, таптыр кийбитигер багарабыт чегин дурубияне, үтүмөнүгүз үрүйүнү, ухун жаллаг олого, мен жемичар аргыстанан үйрө көтө этеңне сылжаркар багарабыт. Күнде кийбит, биягах саабат кахамнен, амарах сүхөнүн, алгыстах санаңын мактанабыт. Өссөл ухун сылдарга чегин чептик сылжаркар багарабыт, бигигиген улус күзге таптыбыт, сакалы, сырылатчы, сыллыбыт киллер, жокускайттан, намтан, сунтар кокун туттан уолаттара, кийиттере, сиеннере, коссиеннере. Күндүтүк саныр табарыстарын бүлүү кура толоктоого, Нюрболугун корулан эхилигин бочотта олоктоого, Российская Федерация үтүлө учутала, учуталлар учуталлара, Николай Чернышевский атынан бүлүүтөгү педагогическая колледж учутала, Евгений Романович Алексеевы, Сеттун Бесан толбутунан итийдик истинлик эгаддилен туран багараллар чеген чептик дурубияны, Уун жолло холугу ырасана туулуутун истиң эгаддени бары керени кытта бүлүттен жукускайттан Алексеевтар Кандаковтар. Алас бар дием мен агабын саната, арыма титмаге кухамын ос куйдум, жанчыгым күл курдук, күкер битта буаллар мин кыра оолу кинини суокту. Мен нагам оттугу тоого суога күн бүгүн сүрәгим иттери тарды ха карана да күнгө сандарар суога мунарыгын ака ылып өнсөр. Сары бахтыр мунарар, күннер бер сана бар, мен агам тылара. Ийиллер курудуктар, сүйбете амата, кутулар кулдак бар, амарак сана. Altyazı M.K.
сиппетек санатын туал батак олобу ситере сатамын. Sakalı semeydi, olupun salgırım. Min nagan otu doğun sorular. Gün bugün süredi bitteri dardı ha. Karana da günge sandar. Ben sırda da Намолуун бастык хомстах нилеген олоктоктору Ирина Николаевна Барашковага, онны кени олоун аргыга Михаил Иванович Рожинна, колдогон алар буттара бехен саллах кыгыл көмүсү байбалары күнүнен эгерделен, уруй айкал, сагалы саягаз эдерди эягаз, иди истин эгере калгыстылларын эгерделерин дерделер. Бағарабыт дуалан доқсын сананы, дұрубияны, өссі дөр сылларға, тұлылық жамутын үйірді, көрі істі, қарыстан, жоллоқ олықтырын қаранатчылы олар ұрғытығар бағараллар. Оғылыры, кейіптер, күтеуеттер, сеннер, қосеннер, ұбайдар әсемен, жүгі саймақтара онына бір жүнефтар. Күрапчылығын ожылуын нейлеген олықты оқтыры күн күбей иелерін Кристина Исаковна, Артойын ағаларын, Иван Иванович Степановтары, Алуату оттон Аллаха денетерінен біргілор бұттыра бейін сылынан итейдік істіңнік әғаддәлейлер таптал мақтал тылларын бұғынды кәтелдер. Бейгіне күні көддір бүт алтта оғылыр күтін бүйбейтден, иден бары бүтін үйеректек, Өлің ұрттон, олық үйірі өқтіргер такаян, сүбелән, амалан, бейбіт сол бұтын іспетін болуынар жоның ұрбұт, бары үтігі түн мәлде өйтігі бүт, әхиеқа сүгірен мақтана бүт. Әдерді әйіғас дұғағытынан, көні көрсіе майқығытынан, бейгі тұспытығар күннеті көхімнігітінан дерін ұтық табылы тапталы үйескетіғіт. Олыққо әрелі кәрі сұрдық сананы сағығыт, илля қайылы қолығы арғатчылығыт. Күнді түріп бүттер бітігер сағалмағын күддік қытанақ дұрубияны, оғылырғыт сиенлерге сылас тапталларыға ұрғыттанан, бары бүтігер өссі дағаны өйебіл тірек болан, өссі да ұғынның жолуақтық оғылырғытығар бағарабыт. Таптыбыт, ген тұттабыт, ұға куғабыт, сылдыбыт ген, іс сүрәктен әтелдер қырғыттара, оғылаттара, кейіттіре, күтуеттіре, сиенлере, қос сиенлере. Өрдөр көрдөм түспүдүм түбе, әнәре әнмигин әнәре әнмигин күтөхтәк бирәккә. Өрүгү торатым үрдүгү дәбәйдем, әнәрен курудук әнәрен курудук арыгыста боламы. Ана ұл ден жылға ден
sanıgar sistemi. Тыр таптыр кихилерин мен гаңлас балыктагын олоктоого үле бетерене народ мастера Роман Иннокентьевич Гоголевы сеттун 5 сагын томтутчу толбутунан менен хилигин бочотта олоктоого атылбутунан эс сурактан үйрөн турун итидигис тигинге кандалилер онна манкетелдер сакал маханы кытанак дуруу биене жолу соргуну өссүдө уһунну колорун бияка эреллек эркин болор гарбагара биткен керени керехилер керингене оголоро сиенлере онна коссенлере Истинник таптыр күндү эхелергер Игнатий Дмитриевич Юшковка юрюлек сеттун 5 саан тулыр күнүнен истин эгеттелерин ыйталлар. Эн кен колку көгөс күнен көне сыннагас майгыгынан бейгі тұскутугар күннеті кәмнегінан дерің ытык табылы ылағын, қытанақ дұрубияны, тоқ бар үтеуіні керені, жолло қолуғу, оғылырың сиемлерің сылас тапталлары ғыргұттынан, барабытығар өссі дағаны өйебіл тірек болан сыджаргар, бағарабыт, ән ұлыққын жол сорғар ұлладың ден, алғыз бағын сыйылғылы. Oh,
Күндүтүк саныр киргенигер, агаларыгар, эхелеригер, косэхелеригер Пётр Лукич Стручковка бу үйрүлэх сеттон 5 саан толбуту билүүн билетир жоро күнүнен эс сурактырыттан долгуян туран ити истин агарды тылманатын бага сана бастынын эталлар. Өтүктүр кен туттар кехебет. Эн кен колку көгүс күнен, көнү көрсө майгыгынан, бийги тоспутугар күннөтө камнигынан, дерин өтүк табылы тапталы беске таган. Күндүк ийбитигер сакал маһын курдук кытанык дуру бияны, тоо бар үтүүнү керени, оголорун сендерин сылас тапталлары гарубуттанан, барбытыгар өссө даганы өйө билтерек болан, өссө да угунлук олорор горбагарады. Эн каллаанын өрүү ырас, күнүн темелкей болуктун, эн олоккун жол соргу арыллаатын ген керени керехелиндер, кергене оголоро күтүүттере кийинте сендере осендере. Алдан Нурьонун кутана нехилиген олоктоого күндү агаларын, убайдарын, эхелерин, тынчыдагы сүйсеттүүнүз агуун 5 жылларга алдан соккос кутана отделениетигер управляющийнин үлөлөбүт. Николай Павлович Мартыновы сүйөктөр бэлери сүбүрен туран күн серигери седеретте сеттүүн 5 саан тулбу жоон мааны күнүнөн. Итийдик истиңнике гаддилилер бага сана бастыгын кини ханыдылар. Олоқ қанлықты түгенігері саппағыр бат санағын, келер кескілге биге әрелген, ұпсарар ұллықта қойгін сайыға сүйрінген майғығын, биеге оғылырың, чуға саймақтарын, қолығырың остобыт. Еннекетін дағаны чеген чепдік сырыт, үйірі көті жол сұргу әрі арғыстан, санааларын баған қоту туалан істіндер дейін алғыбыт, онна биегені күтті мәлде бейірге боларғар, сүбәлі амалы сыджарғар бағарабыт. Олыс күйіске таптыйбы, сыллыйбы дейін, әғарда әйіғаген істіңін әтәлілер Николай Павловичқа оғылыры Михаил Анастасия Джекіргеттері Мартыновтар Стрекаловскайдар Батюшкиндар. Аян сол атыргылар үйнім қоту, атым сетін жүгіттер тәттімігер. Бұйтарымын кеген аян үрәдейін, аян нұрбын ордарабын. Ойы ғостон одулар ағыр титтер, мен үрі абар күтті әңір көгәл жүйен. Сыдам аян тәттімігер кейренір, тәң әттінар құрудықтар. Сәгір тәйбер, диәті әтпен сәрәйен. Қарға туяқтары, кедім нәқтікте бінәлдер. Оны тәңе мен ұлыбын, ақтылғаным үйретін. Аласы ортаттының кирен ағар, үйрі әлдер тоғойдарың бұға түйәр. Үйтіне кені кәрі әлі ұғын солу, бірақта оғойар. Олын орға үңіралар ұраларым, ал оққа ұғуялар олын орым. Түрген аян тәттімегер келдер әндер, бейген онна күтәлдер. Сәгір тәйбәр, дейәтті әтін сәрәйә. Жөгейім, оққа сиәлдәрі. Чүкті қарға, туяқтара. Әкте мен әлдер, оны тәңе мен ұлыбын, ақтылғаным үйретін. Аян сол атыркылар итнім қоту, атым сетен жігіттер тәттімігер. Бұйтарамын кеген аян үрәдейін, аян нұрбын ордарабын. Сөгір бәр, кеті әтпін сәрәйін. Чөгейін, оққа сиәлдәрін. Чүкдер тарға, туяқтара, тәдім нәқтікті бінәлдәр. Оны тәңе, мен ұлыбын. Ақтылғаным үйретін. Сәгір тәйбәр, етті етпін сәрәйін.
мұны тәңгі мен ұлыбын Ақтылғаным үрәтін Ақтылғаным үрәтін Ақтылғаным үрәтін Тапталлах Амарах ағаларын, Эйағас әхелерін Степан Иванович Андреевы 6-5 сағын толбуды білуінен ететік істіңлік бес бірақтыреттен әғірделілер күн сірін бары кәретін кенеқа анылылар. Маңы майғылақ, мұдырай толқойдақ өтеген кейбетігер сетехилері, кейл маскұрды қытанық дұрубияны, чекен тұрғы, күн сірігер бар бары өтеуіні, керені, жолы сорғыны бағарабы. Жүгіз жұнын сыла сығынлара, жұн сәрге тұқтауыла әйген мәлде арғылатынлар, үскер үйс әптіңлер. Бұқұрдық өрі өрі көті, әдәрді әрчімінен ұқытты баққасын. Беге еген олыс үске таптың біттілер. Істек әғірдені күтті оғылыры, онны сенлері Андреевтар, Стручковтар, Угасовтар, Турантаевтар. Күн сирин сырдыгын кәретін бәләқтәбет, күндіттен күнді иелерін әйіға сәбелерін, Саргылана Петровна Гуляеваны, бесыйын сүйті сәттес күнігер алтуын саң тұлбұтына нәғәдделейлер, үйөріні күсетер ейлі ақтылары керделлер. Бағырамы чеген чәптік дұрубияны, әнчіреуәт әрчеме өстіба тұйгыну, үләғар сетегейлері, ұғын жолла қолығы. Түгені туханан қалжуқтағы бәйбіт қонқуян, сүйектағы бәйбіт сүгіриян тұран, көмен, сүбен, аман, өйбілі нехін дерінлік мақтанабыд. Сақалы сырылатчы сұлылыбыд, бәйін барғынан әрел күмін саға сыры ден алғыбыд ден. Әғарделерін әтәлілер Кыргыттара Матриона, Наталия Күтуеті Михаил, Волаттара Игор, Петр, Кейіта Нина, Сеннера Арина, Зарина, Дарина, Саргылана, Танюша. Александр Прокопьевич Алексеев, май-майгы, поэт, прозаик, публицист, Сахар Республикатын мелодистерін союғын челені, тұхынча 962 сыллаққа, бес айын сүйірбе берес күнігер нұрбаға түрі әбіті. Оға саға бүлі өріс үрдік берігер аспыта. Нұрба бастықым өмірді ғортос қолатын бітерен, әбескай армия, үрдік өріқ қығаларын білен, ұсуяны орайонығар соққосқа, болчытынан, приемшығынан, отделені управляющайынан, омолой соққос директорінен, 10.992 сылтан күн бүгінге дері, 30 сыл ұстата бұрымысылыны сәйгедігер, көміс қостур тәлтелерге оруына 30 сыл үлелен кәлі. Айыр үләден 1915 сыллаққа о бүлі ден ұрғытынан сағала абыта. Білеген кене народ бігеребілін ұлбыт әлбәқ ұрғылара, публицистикаға ұстатыялара, кепсеңмірі, қоғанмыры, оғылығыға нансыр ұйбыт олын қолыры ағатчыны сәңердір. Май-майғы білеген айыр жоғырын үйігер сылдыр. Чүгіз жоны, доғыттыры, онына иелі ағағата кенеқі, өстілі ұғын айымнылақ ұлығы, қытанық дұрубияны, тұйғын дұрғы, үгіз үйріні бағыраллар. Сәттер,
бит, солар бит истер бит. Буга барда мишар кыста кулумдар өсүдүгүл. Агатай. Sibekki kerettet terengin